Puangnge. Iyatu kuburu'e, ana baitu wahda. Kata kuburan saya adalah rumah tempat kesendirian. Onrong acino-cino. Jadi ku meloko matu maruwa-ruwa to kuburumu, passadia memenno sahabat, mattama matu ko mate ko tama sibawakko di calori da kuburumu. Kata kuburan selanjutnya, apa yang bisa kita jadikan sahabat untuk masuk ke dalam kuburan kita nanti setelah meninggal? Kata kuburan selanjutnya adalah perbanyak membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu yang berbahagia, aro egana sahabatna Pak Samsudin, egana keluargana kasi, nasayang, nasanjung wettunna tu mate, iga barang silongangi. Tidak ada yang bisa menemani ketika kita meninggal nanti kecuali kita sering berinteraksi dengan Al-Quran. Bapak Ibu yang berbahagia, kuyapala ikorangi sukkuru marajaki di Puang Allah Ta'ala. Tapi napakkilori agama sering-sering berinteraksi dengan Al-Quran. Karena Al-Quran itu adalah syafi'an li ashabihi. Al-Quran itu adalah penolong bagi sahabatnya. Siapa sahabatnya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kenapa salam sengaja saya ulang dua kali? Karena sesungguhnya salam itu ada tiga macam. Yang pertama ada salam yang wajib dijawab, seperti salam saya barusan, sunnah hukumnya bagi saya, akan tetapi yang mendengarkan salam tentunya wajib untuk menjawabnya. Akan tetapi wajibnya hanya fardu kifayah, artinya ketika seorang sudah menjawab, maka gugurlah kewajiban yang lainnya. Kenapa saya ulang? Supaya kita tidak berlarut-larut dalam kesedihan. Yang kedua, ada juga salam yang haram dijawab. Yang mana salam yang haram dijawab? Tentunya salamnya seorang imam, pemimpin salat berjamaah ketika akan mengakhiri salatnya. Pa iya manenna imangnge ko meloni paja massempajang mesti mabbere selleng maneng. Tetapi uppanna-uppanna mabbere sellengngi Puang Imam diolo, nemmette tosiki imangnge dibonri makkeda, "Waalaikumsalam." Tentu batal sempajatta karena menambah bacaan sebelum salam. Yang ketiga, lain lagi, ada juga salam yang sama sekali kita tidak pernah menunggu ada orang yang menjawabnya. Kapan salam itu? Ternyata salam kita ketika ziarah kubur. Nasaba ko massiara kuburuki, disyariatkan mengucapkan salam. Contoh, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Maka musaddikum mette tosi to mate. "Waalaikumsalam." Kira-kira jadi muki massiara kuburu, ko engka mappakkoro, iya ko iya lari tokka, Bu Haji. Pasti engkana makalallai. Alhamdulillah, pertama-tama kata Rasul, "Man lam yaskurin nas, lam yaskurillah." Barang siapa yang tidak pandai berterima kasih kepada sesama manusia, maka belum dianggap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, kepada Dinda, terima kasih banyak telah menghubungi saya untuk hadir pada malam ketiga tazkirah almarhum Bapak Samsudin, sarjana pendidikan, yang kebetulan sebenarnya matekko-tekko ka cedde, tapi cedde mo bawang. Ya, karena tadi subuh baru tiba dari Jakarta mengikuti kegiatan selama 3 hari 3 malam. Baik, alhamdulillah, ketika kita di Madinah, di dekat percetakan Al-Quran, engka metto koro taruki programna Nabitta, ko meloki salama lino lettu ahera, afsus salam, singkat, padat, namun jelas, sebarkan salam. Dan dalam sabda Rasul dikatakan, "Hakul muslim alal muslim sittun." Haknya muslim yang satu dengan muslim yang lainnya ada enam. Iya ko dijamani matu iya ennengnge, insya Allah kata Rasul, salamaki lino akhirat. Apa itu kata Rasul yang pertama, haknya orang muslim kepada kita? "Idza laqitahu fasallim alaih." Narekko siruntu'ko barasellengi lalo. Itu haknya orang dan kewajiban bagi kita yang lebih tinggi posisinya kepada mereka yang lebih rendah. Memberikan salam bukan hanya sekedar mengucapkan "Assalamualaikum", tetapi bagaimana keberadaan kita membuat orang merasa selamat, merasa nyaman, merasa aman. Itulah muslim sejati. Pak, jaki engka tau, mohon maaf, di kamponna tau nulle nasengi alena selleng, majarre agamana, tetapi sisenna maddeppu-deppungki tappa tiba-tiba takkappoi, samanna saddi loki lari medde. Itu tanda tanya keislamannya. Karena itu, bagaimana haknya orang kepada kita dan menjadi kewajiban kita untuk memberikan sesuatu kepada orang sesuai dengan sabda Rasul, kusiruntuko barasellengi lalo. Nah, makanya tadi bahkan begitu saya membuka acara, de kedua kama berseleng. Bapak Ibu yang berbahagia. Yang kedua, hakul muslim al muslim sittun. Yang kedua kata Rasul, "Idza da'aka fa'ajibhu." Jika diundang, penuhilah undangannya orang yang mengundang. Haknya Adinda mengundang saya. Ketika informasi itu sampai ke saya, maka ketika tak ada uzur, tidak ada halangan, maka saya berkewajiban untuk hadir di tempat ini. Cuma terkadang ketika saya diundang, biasa tokka seddi masiri-siri, Dinda. Sebut saja ini baru-baru menelpon, oh, ajudannya wali kota Samarinda. Natelpokka, "Ustaz, ini moga naseng Ustaz Habib Mappatoba." Makkedaka, "Cocok ni, sudah tepat sasaran." Ya, aga ngareng di, makkedaka, "Tabe, iniga idi?" Makkeda, "Saya ajudannya Pak Wali." Makkedaka, "Wali ga, Pak, mega wali kota?" Ya, makkeda, "Wali kota Samarinda, Pak Ustaz." Kedaka, "Aga ngare perlu ndi?" Makkeda, "Tabe, Ustaz, nasuroka ponggawae hubungiki untuk acaranya di gedung olahraga Samarinda." Ya, makkeda, "Uppanna ko tu tak kosong, Pak Ustaz?" Uitani jadwal. Setelah itu saya sampaikan ke beliau. Jadi ututu ditelepon. Sisenna mattelepon si pemeng. "Ustaz, anu nalo wakkutanang, tiketna." Makkedaka, "Iya magelloe untuk pergi ke situ ndi, idi tona bookingakka tiket. Tetapi untuk pulang biar saya booking sendiri. Pak, pengalamanka di Kalimantan, di Riau, Jambi, Sumatera. Ya, kuno biki Ugi kunro biasa kina taro tasi minggu. Pak, kullettuni tappa si hubungi panitia. Makkeda, "Buno kati acara takkalengka. Gratis ni setiketna." Bapak Ibu yang berbahagia. Aro, nakkalengi siki kasi. Bapak. Utu-utu si kasi telpon ke. Lona leu-leu mattelpon si pemeng. "Anu pi Ustaz, nasurongakka ponggawae." Kedaka, "Aganna pi ndi?" Kede, "Anunna pi." Lo wakkutanang. Kedaka, "Aganna ro?" Makkeda, "Anunna." Kedaka, "Aganna pannessai?" Makkeda, "Ampellona." Biasa maku seddi masiri-siri na taro. Iya, upi dandi makkedaka, "Mabonga-bonga tona ka di pada-pada ka Ustaz lalai dindi. Selama maccerama kaya dena ku perlu yasengi ampello. Yang saya butuhkan lise'na bapak." Baik, Bapak Ibu. Sisenna makkeda, "Cocok ni pole Ustaz. Pannessangakka pale kasi." Makkeda, "Siaga?" Kedaka, "Oh, masiri kandi. Pannessangakki." Iya, makkeda, "De Ustaz, Pak, pura dihubungi naseng Ustaz si A, aja nu teppuaki asenna. Manajemennya minta sekian. Ustaz B si konello. Idi naseng Ustaz." Kedaka, "Ndadi, karena kita langsung pribadi saya. Up to you, terserah Anda." Makkeda, "De Ustaz, loka laporo kasi na disuruh toka iya. Loka laporo ko ponggawae. Pattentungaka, teppungaka." Makkedaka, "Oe, masirika teppui." We, dena paja makkutana, kedaka, "Pakkuni pole, pada-padaki Ugi, winderni pole istilahna Yusuf Kalla." Kalau istilahna Yusuf Kalla, the sooner the better, lebih cepat lebih baik. Tapi ko iya urubah istilah, lebih banyak lebih baik. Makkedaka, "Mamu sedding lompo." Bapak Ibu yang berbahagia. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia, apa yang terjadi? Begitu saya tiba di Samarinda, saya depi apa ka Pak Wali Kota. Iyaro Pak Wali Kota, nabaca ro spanduk e, noki panitia, "Selamat datang mubalig dari Bone, Sulawesi Selatan, KTP, MTP, dan seterusnya." Makkutanani Pak Wali Kota, nabicika, "Pak Ugi to, to Bone to?" Iya, makkeda, "Ustaz, aga ngare bettuanna ero huruf M, seddena huruf K?" Makkedaka, "Yang pastinya Pak Wali, tennia tu kapal motor iro, tetapi itu kependekannya dari Kiai Muda." Makkeda, "Manekketinna Kiai Haji?" Makkedaka, "Malewoka lokka di Padang Arafah, tapi dena kuwokko pada waktunya." Makkeda, "Mappakkuro Pak Ustaz." Ya, jadi sisenna menre mabbere sambutan, iro nabahas. Makkeda sama aku seddi masiri-siri mengaku to Bone. Kongka Pak Ustaz pole Bone dena haji. Eloka penre Pak Ustaz mappatoba menre Mekah. Oh, 6 plus. Bapak Ibu yang berbahagia, aro sampai nyu target makkeda siko penye. Oh, dena jaji no bika panitia. Pamega mato macca konro. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Situlah saya semakin yakin bahwa Tuhan Maha Adil. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, sekarang agapi yang ketiga kata Rasul, "Iza stansahaka fansah lahu." Jika diminta memberikan nasihat, berikan nasihat kepada mereka yang membutuhkan nasihatmu. Ya tabe, magena iya mabbicara makkekkue, nasaba asekku nateppu adinda, Pak mega muki hadir. Nah, namungka ka hadir ko tenia asekku diteppu denre tenia mabbicara. Tetapi karena saya diamanahkan, fa iza stansahaka fansah lahu. Jika diminta memberikan nasihat, berikan nasihat kepada mereka yang membutuhkan nasihatmu. Nah, makanya, iya tu ku biasa, bola biasa ku tu tanana. Pak, iya tu nenek-nenek ena puji ladde manenna salah tu. Bapak Ibu yang berbahagia. Kan kita tidak minta dinasihati, na dena paja manenna jadi meddeki. Bapak Ibu yang berbahagia, supaya aman. Nah, sekarang saya diminta memberikan nasihat kepada kita yang membutuhkan nasihat saya. Maka, iya, kita tenang-tenang saja. Nasaba memang kita saling membutuhkan. Nah, kemudian yang keempat kata Rasul, "Iza marida fa'udhu," narekko loko salama lino akhira. Yang keempat kata Rasul, narekko malasawi salah sewwanna cellengiwi. Nah, itu Bapak Ibu yang berbahagia. Ternyata itu pesan Rasul, singkat. Afsus salam, sebarkan salam. Bapak Ibu yang berbahagia. Cuma terkadang saya pernah membaca sebuah referensi yang menyatakan penyakit itu tidak profesional. Ternyata ubaca-bacai, yang membuat statement itu mereka yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita yang beriman kepada Allah, ternyata penyakit itu adalah merupakan sarana untuk menghapus dosa. Dasarnya apa? Ko malasa seddi tau, maka Allah mengutus empat malaikat kepada orang yang diuji dengan penyakit. Masing-masing malaikat itu tugasnya berbeda-beda. Tugas malaikat yang pertama, "Wahai malaikatku, silakan datang ke Pak Samsudin. Sekarang saya uji dengan penyakit. Cabut seluruh aura nur cahaya yang ada pada wajahnya." Makanya ko malasa te, Pak, mauya tappana. Magi na mauya tappana? Karena memang auranya sudah dicabut oleh malaikat atas perintah Allah. Malaikat yang kedua kata Allah, "Wahai malaikatku, silakan datang ke Pak Samsudin, sekarang saya uji dengan penyakit, cabut kelezatan makanan yang ada pada mulutnya." Makanya Bapak Ibu yang berbahagia, ko lokoki maccelle to malasa di rumah sakit, biasa wettunna sehat, biasa ki manre coto. Iya, manre konro yolona rumah sakit. Isenna malasa, disseng kasi makkeda, "Malasa pada rani. Lotira coto pa pappujinna." Sisala lettuki di rumah sakit, iya rendero kasi. Iya, wiccaki ranta maddumpu-dumpu. Bapak Ibu yang berbahagia. Tabe Pak Haji, kan utiraki pappujitta. Sisala nasinru kasi isinrura. Kada semana sa de gaga peccena. Pada lenri dicoba-coba koro wettu dipabbalue, magello seddi pejje-pejjena. Iya, itambang seddi kasi pejje cedde, Pak, yorang inanre. Pak, makkeda to malah seddi gaga seddi peccena. Itambang si cedde, igarunga si, we, depa seddi gaga rasana. Iya, biasa itu kere-kere pattungkana kemapakro, natattangi si buku garam beryodium. Nappa naputaraka kuro negaru. Apa, nanre to malah se, makkeda depa seddi gaga pejje-pejjena. Sisenna pattungkana coba-coba sellu sala matanna. Magi sellu sala matanna pattungkana, Pak, dena malasa alena. Tidak diuji dengan penyakit. Berarti kelezatan makanan pada mulutnya orang yang sehat tidak dicabut. Kecuali mereka yang sudah sakit diuji dengan penyakit, dicabut mettoni kanyamena anrena kutimunna dari malaikat atas perintah Allah. Malaikat yang ketiga, aga tosi tugasna? Makkeda Puang Allah Ta'ala, silakan cabut tenaga, kekuatan yang dia miliki. Karena diuji dengan penyakit, makanya ko malasaki degaga pakkulleng. Lemah, letih, lesu, lunglai. Bapak Ibu yang berbahagia. Kenapa? Dicabut mettoni pakkulletta ko malaikat atas perintah Allah. Nah, malaikat yang keempat, inilah keuntungan orang yang beriman kepada Allah, yang meyakini bahwa penyakit itu datangnya dari Allah. Tennia bali bolata dotiki. Bapak Ibu yang berbahagia. Dan yang memiliki hak prerogatif untuk menyembuhkan penyakit tidak ada yang lain kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dokter, pil, tablet itu hanya sebagai perantara, bagian daripada ikhtiar ataupun usaha. Bapak Ibu yang berbahagia. Malaikatku yang keempat, silakan datang ke Pak Samsudin, sarjana pendidikan. Sekarang saya uji dengan penyakit, angkat seluruh dosa yang pernah dia kerjakan. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, suatu ketika pasien itu dinyatakan sembuh setelah diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dokter menyatakan Anda dinyatakan sembuh, silakan tinggalkan rumah sakit. Maka keempat malaikat tadi yang bertugas itu dipanggil kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai malaikatku yang pertama tadi yang mencabut nur aura cahaya pada wajah Pak Samsudin, kembalikan seperti sedia kala. Makanya ku majjempu to malasaki biasa diopname di rumah sakit. Pajani, lokkani jempu, pade maputih tappana, pade maccaya tappana. Kenapa? Karena di samping auranya dikembalikan oleh malaikat atas perintah Allah pada wajahnya, setelah itu pula selama diopname di rumah sakit tidak pernah terkena sinar matahari. Berarti bebas dari ultraviolet yang bisa membakar sel-sel kulit pada wajahnya. Ini pada-pada kasi idi kua mani passeppe, Bapak Ibu yang berbahagia. Ya kuloki masseppe na muracikang aga mupake, Pak. Makkeda racikang cauki. Aso-aso loka masseppe, Pak Ustaz. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau orang sakit, dikembalikan aura pada wajahnya. Lalu malaikat yang kedua, yang mencabut kelezatan makanan pada mulutnya, pelisuangi pada-pada biasa. Weh, makanya jangan heran pura maneng itu kapang malasa. Tabe ko toko-toko konro ko to. Iya, ku paja di malasa toko-toko konro, ko istilahna to amali. Tabe biasa tu melesi-lesi manre. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi ku majjempu to malasa ki ku rumah sakit, aja ta coba-coba leppa ku batas kota manre coto. Pananre tongeng tu tellu mangkok pitu ketupat. Bapak Ibu yang berbahagia. Kenapa? Lisu di kanyamenan re, lo toni makkubaleng. Lo toni balas dendam. Pak wattunna malasa dendam le manre. Bapak Ibu yang berbahagia. Malaikat yang ketiga, aga si tugasnya mencabut kekuatan tenaga pada orang yang sakit. Makanya Puang Allah Ta'ala pelisukanni memang, Pak, wakkani lasan. Makanya ku paja di malasa, lokani majjama memang, lokani maddara, lokani makkantoro dan lain sebagainya. Tetapi malaikat yang keempat, ka denre na cabue tosi alena dosana. Depa disuruh ku Puang Allah Ta'ala, langsung makkutana. Makkeda Puang, iya nasa denre dosana tosi wala. Dero tellu malaikat na pelisungeng maneng pada-pada biasa. Iya dosana maga di pelisungeng to ka memang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja na kasi mupelisuangi Pak Samsudin dosana. Nasaba yakini malasa, Puang Allah Ta'ala lasa. Dega ko ni bapak jappa sangadinna asenna Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaikat, iga nape lo male dosana i Pak Samsudin e? Iya, cara tu male dosa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ada para bani notasi. Ha, kata Rasul dalam sabdanya, bui, busa yang ada di lautan itu gambaran betapa banyaknya dosa hamba-hamba Allah di permukaan bumi ini. Tapi menyangkut masalah dosa, Bapak, Ibu, jangan takut. Jangan bersedih. Nasaba engka adanna Nabitta dalam sabdanya, menyangkut masalah dosa, la saghairu ma'al istimrar, wala kabairu ma'al istighfar. Degaga dosa beccu narekko esso-esso dipigau. De tu gaga dosa battua narekko ditobakangi. Bapak Ibu yang berbahagia. Makkeda si malaikae, "Eh Puang, purani wabbang maneng dosana Pak Samsudin ku tasi, engka mupa cedde majjeppe-jeppe." Iga si walai, makkeda are bani pattungkana. Maneng kasi pattungkana re, Pak. Dena ilas mattungka, mannoko-noko matteru-teru. Bapak Ibu yang menjadi hati-hati ki mattungka to malasa. Iya, Pak, to malasa, magelloni tu alena kasi Pak Samsudin. Iya, pajani lasana karena dicabut sudah nyawanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cappu toni dosana. Tapi ku mattungka ki de diilas, dua to kennaki. Aga kennaki, tattamba dosata. Iya, kemudian menre kolesterolta. Manakka menre kolesterol pasi kaporo, itira to mula sedeng, alena manre manengi. Uwe, dua piring ceper si kaporo na papurai. Coto tellu mangko. Alena manre manengi. Oh, jadi sabaraki, idi tosi malasa. Menre TGD ta, tattamba kolesterolta, tattamba topa dosata. Karena tidak ikhlas dalam, apa namanya, menjaga pasien. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, kemudian apa lagi haknya orang kepada kita? Ya, yaitu idza mata fattaba'hu. Narekko mateni Pak Samsudin, antarai narekko loni lemme kasi, antar sampai tempat peristirahatannya yang terakhir. Loka makkutana Bapak Ibu, wettunna mate Pak Samsudin, iga pole mantara di lemme? Iya, enggak? Makanya tuh diantara Pak isi belum tala tama itawe. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, pertanyaan saya, kenapa saya bertanya begini? Nasaba mega kasi wita to ko loki mallemme to mati awe, asenna ma live streaming. Massiara langsung. Liwa cawana, tettokki se'na mesana tauwe. Engkana tudang, engkana maccekkeng, lollo sapatu, lollo sandala, ko mesana tauwe. Bapak Ibu yang berbahagia. Tabe Nabitta pura ditanya, "Ya Rasul, bagaimanakah hukumnya orang yang duduk di atas batu nisannya orang yang sudah meninggal?" Aga naseng Nabitta, "Itu lebih baik kamu duduk di atas api yang membara ketimbang kamu duduk di atas batu nisannya orang." Bapak Ibu yang berbahagia. Magi pale ko engka to mate kasi, mallemme to mate ki. Engka de ko sipaturu pusa bia. We engka to turu pusa na taro cawa. Masera langsung biasa. Bapak Ibu yang berbahagia. Padahal untungnya idi dacculi rupa tauwe, de gaga mengkalingai sambenna kuburu diawa. Ya ko mallemme to mate ki tu gora-gora kuburu diawa. Aga na ko kuburu diawa, acawa memeng no makkakkue. Iya. Tetapi upahangi, iya tu kuburu e, ana baitu wahda. Kata kuburan saya adalah rumah tempat kesendirian. Onrong acino-cino. Jadi ku melo ko matu maruaro atau kuburumu, passadia memeng no sahabat mattama matu ko mate ko tama sibawakko di jalur da kuburumu. Kata kuburan selanjutnya, apa yang bisa kita jadikan sahabat untuk masuk ke dalam kuburan kita nanti setelah meninggal? Kata kuburan selanjutnya adalah perbanyak membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu yang berbahagia, aro egana sahabatna Pak Samsudin, egana keluargana kasi, nasayang, nasanjung wettunna tu mate, iga barang silongangi. Tidak ada yang bisa menemani ketika kita meninggal nanti kecuali kita sering berinteraksi dengan Al-Quran. Bapak Ibu yang berbahagia, kuya apalagi kurangi syukur maraja ki di Puang Allah Ta'ala. Tapi napakkiluri agama, sering-sering berinteraksi dengan Al-Quran. Karena Al-Quran itu adalah syafi'an li ashabihi. Al-Quran itu adalah penolong bagi sahabatnya. Siapa sahabatnya Al-Quran? Mereka yang suka berinteraksi dengan Al-Quran. Jadi saran saya Bapak Ibu, ya kuloki massempajang kasi, passadia memeng ni mushaf Al-Quran. Passadia memeng ni mushaf Al-Quran, letakkan di atas sajadah, sudut kiri atas ataupun sudut kanan atas sajadah. Ko puraki mabbere selleng, setelah baca zikir, Bapak Ibu yang berbahagia, tabukka ni Al-Quran. Berinteraksilah dengan Al-Quran minimal lima kali sehari semalam. Ya ko de yulle baca satu halaman, cukup setengah halaman. Ya ko de yulle baca setengah halaman, cukup satu ayat. Ya ko de yulle baca satu ayat, cukup satu huruf saja. Yang penting saling berinteraksi. Itu yang akan menemani kita nanti di dalam kubur kita setelah kita meninggal. Jadi ko de yulle baca ceddi halaman, iya, namu ceddi mi huruf, yang penting suka berinteraksi. Ko puraki mappasempajang, tabe tabukka ni Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu yang berbahagia, kan ceddi huruf ku ya. Tapi tuli makkeda malaika we, keddi topa tu tau e. Ceddi tongeng bawang nabaca. Aga ro kesibukan. Bapak Ibu yang berbahagia. Tetapi intinya, yang penting berinteraksi dengan Al-Quran. Yang diharapkan itu interaksinya. Karena ada beberapa benda yang jika dilihat langsung mendapatkan pahala. Yang pertama, melihat mushaf Al-Quran. Jadi tabe, ku lisuki matu di bolata, bagi yang lupa, alani korang. Iya, tataro ki yase'na mejatta. Begitu pintu utama kita buka, pandangan pertama kita tertuju pada mushaf Al-Quran. Depa dikarawai, depa dibaca, nappa ditangnga, runtu memeng ni appalang. Iro barakka'na korang, Bapak Ibu yang berbahagia. Yang kedua, benda yang kedua yang dilihat langsung dapat pahala, melihat air zam-zam, Bapak Ibu yang berbahagia. Makanya ko pole te Mekka kasi, nataro-taro taccedde air zam-zamna, nataro ko lamarinna. Begitu dibuka, lihat air zam-zam, langsung mendapatkan pahala. Yang ketiga, dilihat mendapatkan pahala, melihat wajah orang tua. Bapak Ibu yang berbahagia, bagi yang orang tuanya masih hidup, sering-seringlah kunjungi mereka. Sesibuk apapun kita, kalau tidak mampu mengunjungi orang tua yang masih hidup, kan ada sekarang video call, Bapak Ibu yang berbahagia. Bagi kita yang sudah meninggal, doakan mereka agar supaya dimaafkan dan disayangi, dikasihi oleh Allah sebagaimana orang tua kita mengasihani kita ketika kita masih kecil. Kemudian yang keempat, yang dilihat langsung mendapatkan pahala adalah melihat wajah ustaz. Mohon maaf, salah pauka. Melihat wajah ulama, Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi, tidak semua juga ulama ku ditangga runtuki appalang. Karena ulama itu ada dua, ada ulama hasan dan ada ulama su. Bapak Ibu yang berbahagia, ada ulama yang baik, ternyata engka moto ulama maja. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dimaksud di sini adalah ulama hasan, ulama yang baik. Bapak Ibu yang berbahagia. Kemudian selanjutnya, Aga pinasa kuburu e, ku mallembe to mate ki tu gora-gora di kuburu di awa. Untung de gaga mengkalinga. Pas seandainya iya engkalinga biasa, de jaji lemma Pak Samsudin. Lari manekki medde tanra tau tak bapak ibu yang berbahagia. Nah, apa kata kuburan yang kedua? Saya ini adalah tempat yang gelap gulita. Pettang kape. Mo maga sugina wettutta tuo. Mo maga egana waramparanna paddimonrinna. Iya ko matewi, dega keppalorokaki kabal, napalluakang lampu kuburuna tomatoanna. Apa kata kuburan? Makanya makkeda kuburan, saya adalah tempat yang gelap gulita. Jadi kuloki matu mataja kuburutta cuma satu. Apa yang bisa menerangi adalah qiyamul lail, oto-otoki kasi massempajang penni minimal dua rakang. Iya, iya ko iya uleng iya depa diullei aro rakang, tambah tiga witir menjadi 11 rakaat qiyamul lail, ya cukup dua rakaat saja. Iya, iya ko mega de matu wettutta sudah terbiasa, iya namo tu de tedduki, biar tidak ada beker, kalau memang sudah terbiasa akan terbangun sendiri. Karena doa kita sebelum tidur, ya Allah, tennapodo kasi moto mannekka iya, de topa dicabu nyawaku e, nadapi wettu tahajud, meloka moto. Pasti, tacoba digere praktekkan matu Bapak Ibu yang berbahagia, mesti moto. Kalau belum bisa empat rakaat, cukup dua rakaat. Nantikan bertahap Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, selanjutnya, apa kata kuburan yang ketiga? Saya ini adalah tanah. Seluruhnya adalah tanah. Depan belakang tanah, kiri kanan tanah, atas bawah tanah, semua serba tanah. Iya koloki magello lewu-lewuta, pada-pada wettutta toko lino, passadena meni kasoro mappammula makkekkue. Aga kasaro tanah sekuburue adalah perbanyak melakukan amal-amal kebajikan. Bapak Ibu yang berbahagia, ternyata itu yang menjadi tiras, itu kan menjadi permadani ketika kita meninggal dan diletakkan nanti dalam liang lahat kita masing-masing. Yang keempat, kata kuburan yang keempat, saya ini adalah tempatnya binatang berbisa. Jadi engka tu matu ula, engka balipeng, engka kalajengking, tetapi kata kuburan magampang penawarnya. Jadi kuloki salama dari bisa, binatang berbisa, racun dari binatang berbisa dalam kuburmu nanti ketika meninggal, sendirian dalam liang lahat, maka kata kuburan adalah perbanyak membaca kalimat basmalah. Agi-agi melo tajama, tabacangan lalu kasi bismillahirrahmanirrahim. Yang kelima kata kuburan adalah, saya adalah tempatnya Mungkar wa Nakir akan memberikan pertanyaan kepada kamu. Agar kamu bisa menjawab pertanyaan Mungkar wa Nakir, persiapkan jawabannya dari sekarang. Ya sebenarnya bocor ni soalnya Mungkar wa Nakir. Bapak Ibu yang berbahagia, iyaro tanae pabocoroi, kuburu pabocoroi. Apa jawaban yang harus kita persiapkan? Kata kuburan, perbanyak membaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bapak Ibu yang berbahagia, ende Pak Haji napitaka videona almarhum sehari sebelum meninggal, dena paja massikkiri, Bapak Ibu yang berbahagia. Ketika wahyu, kaitannya dengan itu tadi video. Pak, coba dena pitaka videona, de to bahas. Bapak Ibu yang berbahagia, wahyu tentang emas dan perak Allah turunkan ke permukaan bumi ini. Makkutanai sahabatna Nabitta, "Ya Rasul, iyaro ulawengnge liwa sulina ellinna. Napekkogani carana kasi idi'e, mapeddie? Engka ga jama-jamang, apakah ada ibadah, apakah ada amalan yang apabila kita kerjakan, masulipi angke'na iya ulawengnge?" Aga napau Nabitta, makkeda engka dua. Narekko mujama iye dua, mattentu lebih mahal ketimbang emas dan perak. Apa itu kata Rasul? Yang pertama adalah qalban syakira, hati yang bersyukur. Yang kedua adalah lisanan zakira, lidah yang berzikir. Ternyata hati yang bersyukur, lidah yang berzikir, masuli angke'na na iya ulawengnge ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, tabe, ko puraki massempajang, tentu salam ke kanan dan salam ke kiri. Tentu zikir pertama yang kita ucapkan apa yang disyariatkan oleh Rasul? Aga dipokkurki mabbarselleng, puraki massempajang. Pasti makkeda manekki tu, "Astagfirullah." Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi, inilah istighfar yang pertama-tama diharapkan oleh Bapak Samsuddin kepada kita yang masih hidup sekarang ini. Tabe, perjalanan kemarin malam dari Makassar ke Cebba, tabe, kebetulan saya buka-buka Facebook, nasaba mitoka seddi matinro pa liwa direna sapiri oto. Bapak Ibu berbahagia, maka deka lebih aman seddi mappasawa ki daripada mangotoki. Pak, iya sapiri oto, aku cakkaruddui. Ya, Bapak Ibu yang berbahagia. Kebetulan saya buka-buka Facebook, we, engka postingan sama aku seddi kere-kere baca. Nah, tapappaja ka cakkaruddu baca. Aga postinganna? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, titik. Iro bawang. Tentu penasaranki. Jadi buka-buka di komentar di awa, kada ka iga rombong mate. Macci di mana pakkutanana tau? Iga tu mate? Siapa meninggal? Nah, apa salahnya beribadah, beramal dengan sosial media? Tambah-tambah cedde kasi caption ta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah Bapak Samsudin, sarjana pendidikan, tadi siang misalnya, akan dimakamkan besok setelah duhur di pemakaman ini. Semoga segala hilaf, salah dan dosanya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka liwe'ni dongo-dongo'na ma Facebook tauwe, kungka makkutana, akkada iga mate. Bapak Ibu yang berbahagia. Tentu komentar di bawah makkada maneng amin. Amin, amin, Pak. Engka memang na paddoangenna koro. Jadi na malampe kasi ini kalau toki makketik. Amin, amin, amin. Ingat, doa yang diaminkan oleh minimal 40 orang tidak ada halangan, tidak ada hijab. Doa itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka selamatlah Pak Haji Samsudin sampai ke negeri akhirat. Itu yang diharapkan orang yang meninggal kepada kita yang masih hidup sekarang ini. Yang pertama adalah istighfar. Yang kedua adalah khatmil Quran. Tapatemmekeng lalo kasi baca Quran, Pak Haji Samsudin. Yang ketiga, narekko de nulle patemmekeng Akorang, Pak, sibuki misalnya kita ini pegawai, pedagang, petani, Pak, di monrinna, tabe tabacanganni hatinya Al-Quran. Apa tu hatinya Al-Quran? Surah Yasin, Bapak Ibu yang berbahagia. Ustaz, malampe mega surah Yasin. Engka mupa kana perlu Pak Samsudin maponco-ponco, Bapak Ibu yang berbahagia. Ya, pada wettunna mate Pak Samsudin. Ya, wettunna mate Pak Samsudin liwa karana, liwa tarinna. Senna makkadaki, naperluangi Pak Samsudin, narekko mateni tauwe kepada kita yang hidup, narekko de nulle patemmekeng Akorang, hatinya Al-Quran surah Yasin, Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi tu Yasin, tenniami to mate perlu baca. Idi to tuo perlu ladde to. Pak Nabitta makkada, sebelum matinro wenniko, usahakangi kasi patemme lalo jolo iye pae surah. Yang pertama Ar-Rahman, supaya mabbarakkai puliatta. Yang kedua Al-Waqiah, supaya malomoki massappa dalle hallala di saliweng pola. Yang ketiga Al-Mulk Tabarakah, supaya malomo matu massarang nyawata siba tubutta. Yang keempat Yasin sebagai penangkal bala alias pattola abala. Engka makkutana, Ustaz, marekke-rekke bacaku, Ustaz, wedding ga dibagi-bagi ro eppa sura, yang penting temmeiki silise bola. Oh, makkeda gurukku wedding. Ustaz, wedding dibagi-bagi, igana pale magello ladde baca Rahman, makkedaka idi ibu-ibu e, magello baca Rahman supaya mabbarakka pulianna lakkaitta. Tapi addampengekka ibu, aja kasi tabaca tongeng ibawa wenni-wenni Ar-Rahman, tapahatto jamanna lakkaitta. Iyako jamanna lakkaitta pada-pada mi jamakku matterima gaji cijeng siuleng. Tapi ibu, wenni-wenni tongeng temmu Ar-Rahman, tapi arisanna tappitu lo nalunasi dalam sebulan. Makkeda Ar-Rahman cauki Ustaz. Wenni-wenniki nabaca tapi liwa tongeng ya arisanna. Ya Pak, ko amali sekarang marah arisan Tupperware. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi ko mega di Tupperware, tappa jadi arisan Tupperware. Pangka tongeng bola Tupperware na we ko disusu lettu palpo bolana taro ega. Sisenna lakkainna lo manre mappakasiri-siri. Penne aga narengi lakkainna, penne plastik, keru-keru topa. Pura topa na tudo banyamu cipolo. Bapak Ibu yang berbahagia. Iga mo tarongang iro Tupperware sulie. Ne mo buka-buka iseng tarongang to pole Pak Ustaz. Upanna ka to pole, udah sedih iseng kamu ke mata. Bapak Ibu yang berbahagia. Ustaz, ko loki bage, magello baca Al-Waqiah. Al-Waqiah salah satu fadilahnya, Bapak, supaya malomoki massappa dalle. Jadi, ko loki bage-bage, idi tosi bapak-bapak baca Al-Waqiah. Iya, ko de tulle baca Al-Waqiah pada sabab de to diapala Al-Waqiah. Ya, tabe de tulle makkatenni kora, pa sibuki mabbalu, sibuki majjama. Kan sekarang ada Play Store. Silakan download Quran digital. Engkalinga ni wenni-wenni Al-Waqiah, Pak. Ujami ku mattongeng-tongeng mengkalinga iro. Pada malam ke-41, insya Allah diapala Al-Waqiah. Iya, ko de diapala sanre-sanre diapala nitu. Bettuanna ko nabaca tu nasala, disepattuju. Ko de tamateppe, Pak, apa muda lima atau kuat. Bapak Ibu yang berbahagia. Yang ketiga, Ustaz, Al-Mulk Tabarakah. Iga tosi baca. Makkeda ero Al-Mulk Tabarakah fadilahnya supaya malomo matu massarang nyawata siba tubutta. Dewe nakkeda agama, iya ko maccumuru na jolo magatti mate. Tapi ko loki bage-bage, siapa tau engka lato atau nenek monro ko bolata, metta de kasi malasa-lasana, tapi de topa tana mate. Daripada monro wa poso, more, cakke na dapire sembarang nasuroakki. Foto neneta, siwala to tama jenne. Napabbaca Al-Mulk Tabaraka. Pale tosi macawe, ale tosi mo macumuruna. Yang keempat, Ustaz, yang penting Yasin. Iga nabaca Yasin pale Ustaz poloki ba. Wi, anakta na disuruh baca Yasin. Iya, goloki bagi-bagi, tapi iro ibu-ibu engka mupa lakkainna taddampengekka, tennia makkeda parentana Nabitta limit menuju wajib, hampir diwajibkan bagi setiap istri kodong untuk menghatamkan surah Yasin setiap malam. Kenapa, Ibu? Karena ternyata kata Rasul, bala bencana yang paling dahsyat bagi seorang istri adalah kehadiran wanita lain di sisi suaminya. Jadi tabe budi pangulu sala-salaki di, aja mutapidangi lakkaitta. Jadi ku bettame tu lakkai, ku kajili-jiliwi lakkaitta, baca bawani Yasin nakappo. Ya, tapi de itu dibaca. De itu dibaca Yasin, Pak. Yora magatti mate. Pak, mega metto tu ko cemma salah paham. Na nabaca ni Pak Imam Yasin, ada pemanu kali kilo tu labu ambomu. Pada baca ni Yasin Pak Imam. Padahal Yasin dibaca bukan seperti itu maksudnya, supaya terhindar dari berbagai macam godaan dan gangguan di luar rumah. Selanjutnya, aga mena perlu Pak Samsudin kepada keluarganya yang hidup sekarang ini, di samping yang telah saya sampaikan tadi, selanjutnya adalah ibadah kurban, Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi, makanya dalam Al-Quran, Allah menjelaskan dalam Al-Quran, maega matu to masesse kale ko mate ni. Mello ko Puang Allah Ta'ala, aga na foto mate, aga na peda Puang Allah Ta'ala, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Puang, seandainya kasi mutunda amatengekku cedde, atau pelisuka pemeng tu, pemeng ku lino Cina mo bawang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Loko maga, narekko ipelisuko pemeng tu ku lino loko maga." Makkeda, "Fa assaddaqa, nappaka lo massidekka." Bapak Ibu yang berbahagia. Makanya yang diharapkan orang yang sudah meninggal kepada kita kalau yang masih hidup adalah ada kurban, ibadah kurban. Bapak Ibu yang berbahagia, karena esensi kurban adalah bersedekah. Jadi tolong titipkan nama almarhum Samsudin S.Pd. di antara tujuh orang dalam satu kelompok. Ya mau ke maka atu kerba. Tidak perlu besar, tidak perlu sapi kerbau, cukup seekor kambing. Alhamdulillah, itu yang diharapkan oleh orang yang sudah meninggal kepada keluarganya yang masih hidup. Bapak Ibu yang berbahagia. Lalu apa lagi yang diharapkan Pak Samsudin kepada keluarganya yang hidup sekarang ini adalah badal umrah, badal haji. Bapak Ibu yang berbahagia, digantikan menre Mekah, digantikan menre umrah, digantikan menre haji. Dengan syarat yang boleh membadalkan umrah dan haji Pak Samsudin, keluarganya yang juga pernah menunaikan ibadah umrah dan haji. Bapak Ibu yang berbahagia, Ustaz, kenapa kalau menre? Na magaga. Pertama, niatkan dulu untuk diri kita. Nah, kemudian keluar lagi dari kota Mekah. Oh, niatkan nih untuk Pak Samsudin sarjana pendidikan. Itu maksudnya, Bapak Ibu yang berbahagia. Ustaz, wedding disele menre umrah, menre haji, orang yang masih hidup? Boleh. Dengan dua syarat. Yang pertama, maconi umuruna. Pallasa-lasanni. Yang kedua, engka topa duida. Paraji patu delo selleko, napa duita lo dipake. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi itu syaratnya. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, tapi kata Rasul, sekarang ini manusia banyak yang aneh. Banyak yang aneh. Metta jero pun Nabi Tair. Oh, ribuan tahun yang lalu. Sekarang, sampai sekarang, banyak manusia yang aneh. Mega malemma, tapi iya wega toro marejjing lo najama tau. Bapak Ibu yang berbahagia. Aga malemma. Nasengngi Nabitta, nabilangi benena. Pak Nabitta tu kunomi benena, dia teppu-teppu bahasanna. Iya, dia sebutkan ciri khas yang ada pada tubuhnya, pada wajahnya. Pada padanna benena Nabitta, makkeda Nabitta kunobi makkeda, "Ya Humaira." Ya Humaira, bicara Arab, asal katanya ahmar. Ahmar itu artinya merah. Berarti iyaro benena Nabitta, macella-cella baginna. Ya, idi beneta macella mukulolo ko bottingengnge. Bapak Ibu yang berbahagia. Tapi benena Nabitta macella ini ekonomi kede. "Ya Humaira, wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya." Dena teppu-teppu bahasanna. We, engka makkutana ko iya, "Ustaz, loka maccoe ko Nabitta, mo napili ka beneku, Pak." Makkeda kaga. Mo kami makkeda wakkalinga cara mata. Lo toka maccoe ko Nabitta. Na beneku ya, kaya dia macella pili, Ustaz, ka maka mengi tappana bene se bolong keppu, Pak Ustaz. Hidup tidak makkeda, "Ya Hajar Aswad." Lepas saya kapal lepas, Pak Ustaz. Bapak Ibu. Petro diki malempu ega. Bapak Ibu yang berbahagia. Masa benemu Hajar Aswad. Yero Hajar Aswad bolong, batu bolong. Bapak Ibu yang berbahagia. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Aga ada Nabitta. "Ya Aisyah, ya Humaira, la tanami hatta ta'mali arba'ati asya." Aja gaga matinro sebelum mupigoi eppa perkara. Nomor seddi kata Rasul, jangan tidur sebelum upatemmekeng memeng di alemu baca Quran. Nah, taperhatikan di matu Bapak Ibu yang berbahagia. Makkeda kasi Aisyah, pekko carana nacakkarutu laddena ya Rasul. Iya, masa loi patemmesi ceddi Quran apa ki matinro mangatta subuh depa de matinro. Pa depa baja temme tu, makkeda Nabitta, memang makkekue mega orang yang aneh. Engka malemma, ya wega marejjing elo najama. Makkeda Aisyah, pekko carana, masa loi baca di Quran? Makkeda Nabitta, kalau kamu tak mampu membaca satu mushaf Al-Quran, cukup ulang tiga kali Al-Ikhlas, Qul Huwallahu Ahad. Nah, pada-pada palanna tu dipatemme Al-Qurannya, Bapak Ibu yang daripada matinro itu sedeppe tak lo ko mala Quran. Nah, kato cuma matinro matana ko masuk lampu. Yo, pasti dipalo lampu. Nah, kalau kamu ngaji tu cek dena to matinro. Maka dia kira-kira tahu, Bapak Ibu yang berbahagia. Itu muslim, ketika kita ada, orang merasa aman, merasa selamat, merasa nyaman. Nah, ulang ngaji ko kere-kere itu matinro. Bapak Ibu yang berbahagia, itu bukan muslim sejati. Nasa opa kere-kere papa dinna tahu. Nah, wedding dibaca Al-Ikhlas dalam hati. Dia kata pada-pada apalan daripada dia kasih nappa natona te matinro. Pak, nakenna lasa di matinro. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, lokasi ko palo lampu. Weh, 100 wa. Nappa lo pada taro kalau Bapak bismillah, ko cedde na culin atau matinro. Bapak Ibu yang berbahagia, kere-kere gitu. Nah, itu Bapak Ibu yang berbahagia. Ternyata ada yang mudah, tapi engka to to, yo wega marejjing lo napigo. Ya, yang kedua kata Rasul, "Ya Humaira, aja mumatinro sebelum haji ko, sebelum umrah ko." Pekko carana? Nakai ko Madinah ya Rasul, masa moraki umrah sibawa haji, napaki matinro? Nah, rukun umrah, rukun haji ada di tanah suci Mekah. Pekko carana? Makkeda Nabitta, itulah saya katakan, sekarang banyak manusia yang aneh. Mega malemma, engka malemma, ya wega marejjing lo naseddingi. Oh, antri sampai puluhan tahun. Bapak Ibu, untuk menggeloni menteri haji maka te. Mudah-mudahan terbukti tonga magatini menre Mekah. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi tidak perlu susah-susah. Tapi sekali lagi saya katakan, Nabitta metto rampe, mega metto to aneh. Aneh bin ajaib. Engka malemma, ya tongeng si marejjing lo napigo, Bapak Ibu yang berbahagia. Sebelum matinroki, umrahki, hajiki, pekko carana, tabaca bawanni zikir yang kita ucapkan pada saat tawaf antara Hajar Aswad dengan makam Ibrahim. Aga dibaca koro, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkeda Aisyah, bekka siaga dipakkuling ya Rasul? Makkeda bekka tellu na bawang. Pada-pada itu apalana umrah ko sibawa haji ko nappa matinro. Bapak Ibu yang berbahagia. Daripada baru-baru sebuah ko live streaming ku Mekah, lokka menre haji, kira-kira ku nataro, lokka ka nate. Bapak Ibu yang berbahagia. Iya, maka si amu pitang. Nah, ini pole mato, Bapak Ibu yang berbahagia. Matawabu, ternyata Ka'bah nita. HP-na masih langsung. Ka'bah kunya napa HP-na na tangnga. Labbaik Allahumma labbaik. Eh, Puang, kana metterusi pangobbimu, Puang. Nulle makkeda Puang Allah Taala, iga mobbi ko iko. Nasempajammu de na beres. Bapak Ibu yang berbahagia. Telo-telo ke Mekah, na de na beres sempajanna. Bapak Ibu, makanya haji rukun Islam yang kelima. Magello pero jolo sempajangi. Bapak Ibu yang berbahagia. Nasambung siro. La syarika lak, de upaddua ko Puang. Makkeda Puang Allah Taala mabbelle ko. Magi pele mugonci bocokna Ka'bah, loko magai. Magi murette tulini ke mamu di Arafah, loko magai. Sekali te de bonyamu mutiwi lokka diamali. Untuk apa? Nasa lokka mali pengeppi balu-balu, pelaris jualan. Ternyata engka mupa tu pele yaddennuangi sagadinna Puang Allah Taala. Innal hamda, majeppu pappuji mupunna manengi Puang, makkeda si Puang Allah Taala mabbonga-bonga siko. Magi pale matu kullisu ko diamali. Mappabottingi sedimu di Wajo. Denisa makkeda pollo pale Mekka baru-baru ye haji no pale. Nakiring ko surat undangan. Bottingenna anakna. Denuki huruf H atau huruf J. Diolona asemmu di undangan. Muka pe kape undangan tenna pale mujokka. Berarti iko kepuji-pujian to. Bapak Ibu yang berbahagia. Makanya kalau saya berikan manasik haji, terkadang saya pentingkan hal seperti ini dibandingkan tata cara, karena di tutorialnya kan ada pendamping di sana, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, selanjutnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, saya Nabitta, aja mumatinro sebelum kau jadikan orang yang membencimu berbalik menjadi cinta kepadamu. Sebenarnya ye caning rara naseng tomatoa riolo pagguruengka. Tetapi begitu sabda Rasul kita baca dalam hadisnya, oh, ternyata ini adalah tata cara tutorial. Karena makkekue namo biasa tawe de nengka diagagai, tapi konita menre kapadallena tawe, tappa nabenci. Bapak Ibu yang berbahagia. Oh, ternyata ada caranya. Nasengi Nabitta, jangan tidur sebelum orang yang membencimu berbalik menjadi cinta kepadamu. Makkeda Isa, "Pekko carana loki kalau kemeo mana majjama jolo bali bolata?" Makkeda Nabitta, "Tidak perlu, cukup doakan." Makkutana si Aisyah, "Bagaimana tutorial doanya? Pekkoki contohna doana?" Makkeda Nabitta, "Elo doang bawang ya dampengeng maneng dosana." Aga padongenna? "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Eh Puang, addampengeng manengngi dosana selleng urane sibawa selleng makkunraie, to mateppe ure, to mateppe makkunrai, biar yang sudah meninggal ataupun yang masih hidup. Insya Allah dibaca sebelum tidur, yang membenci kita akan berbalik menjadi cinta, Bapak Ibu yang berbahagia. Kemudian yang keempat, pesan Rasul kepada istrinya, "Ya Humairah, la tanami, aja matinro sebelum kau jadikan Nabi dan Rasul akan memberikan syafaatnya kepadamu di yaumil qiyamah." Makkeda Aisyah, "Pekko carana?" Sebelum tertidur, perbanyak membaca salawat, Bapak Ibu yang berbahagia. Makanya, idi Ugie, bukan berarti ko lecce bolaki mapabottingki harus mabbarasanji. Karena barasanji bukan rukun nikah, bukan rukun akikah, tetapi Bapak Ibu, aga pentingna dibaca barasanjie? Nasaba engka salawat di lalenna. Maneka massalawaki, Pak, engka senna Nabitta diteppu. Magi massalawaki, narekko diteppu senna Nabitta, Nabitta makkeda paccaki dia seto masekke. Makkeda Nabitta, "Al-bakhilu man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Orang yang paling kikir ketika mendengarkan namaku disebut, lantas tidak berselawat dan bertaslim kepadaku. Bayangkan Bapak Ibu yang berbahagia, Nabitta sibawai malaikat Jibril dalam sebuah perjalanan. Tiba-tiba Nabitta dipitangku Puang Allah Ta'ala sosok makhluk yang tidak pernah dilihat oleh Rasul sebelumnya. Apa yang digambarkan dalam riwayat itu? Bagaimana bentuknya makhluk itu? Makhluk itu bentuknya tangannya ribuan tangannya dan jemari tangannya jutaan banyaknya. Makkeda Nabitta, "Man haula ya Jibril? Siapakah itu?" Makkeda malaikat Jibril, "Iyaro malaikatna Puang Allah Ta'ala, iyare tugas catat manengngi iya manenna uwe bosi tetti pole langi sejak bumi tercipta sampai akhir zaman nanti." Makkeda Muhammad, "Gello patu, ega patu jamanna ro malaika e. Masa lo icata maneng uwe tetti pole langi?" Penasaran, natanya malaika e. "Malaikat, sungguh mulia tugasmu. Betulkah tidak ada air hujan setetes pun yang luput dari catatanmu?" Makkeda malaikat, "Tidak ada. Coba lihat tangan saya ribuan, jemari tangan saya jutaan. Maka tidak mungkin ada air hujan yang turun dari langit ke bumi tanpa saya mencatatnya." Tetapi kata malaikat selanjutnya, "Ada yang tidak bisa saya mencatat saking banyaknya yang Allah turunkan kepada hambamu." Langsung ditimpali oleh Muhammad, "Aga nero malaikat?" Makkeda malaikat, "De ulle catat manengngi rahmat pammasena Puang Allah Ta'ala yang Allah turunkan kepada umatmu yang senantiasa bersalawat dan bertaslim kepadamu." Bapak Ibu yang berbahagia, iro perlunna salawat e, nenni mappassalama masa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abe, awi, meta laddena, de senni usedding, Bapak Ibu yang berbahagia, de to gai malupu, de to, iya mi malupu, Bapak Ibu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tabe di, ko to bente di, setu paji di, to bente, sedeppe kapot. Pura ga biasa ko rumah taksia. Iyaro wettue maccarama ka jolo di Palopo, Luwu Selatan, de lopa. Ya. Iyaro panitia sementara ka maccarama, de nengka napaja bergetarkan tokku, paggetarna bawa aktifkan. Palo ka maccarama. Awe sisenna paja ka maccarama, kedo si kantokku witani. Awe, teleponna tu pole to benteng. Bapak Ibu yang berbahagia. We Ustaz, yulle mo taddapi ko to benteng matu pura issa. Na ki pole ku Palopo, makkeda ga iga sapidakki, makkeda bisa ga maka teknologi Ustaz, ada yang siaran langsung. Wita we di Palopo Ustaz, nulle mo taddapi. Makkeda ka baik, insya Allah taro ka jolo manre. Makkeda Ustaz, aja na muanre tella to. Lona mala pada mattelepon si kada jana muanre. Jadi upidasa piri kasi makkeda ka ko kawaru lepakko Pak, iya dega masalah ko iya. Idi menelo mappuja re, idi lo mappuja gas, mappersonela dan lain sebagainya. Loki metama warungnge, moni siape? Makkeda ka lo kajo lo panre sepiri, makkeda jana Ustaz tellaku tu, latu terpaksa de wanre. We, iya lupuki ro wettu pada-pada makkekue. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi lettuna anu, de masih oke daki bawang. Ya, bayangkan ya, boleh ka Jakarta di. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi lettuna. Lettuna ko pura mallagu tauwe, betul benteng. Maka de protokol e, acara selanjutnya ceramah tassia oleh Ustaz Hafid Mappatoba. Pura karo kasi macceramah 20 kama menne macceramah. Maka de tambah Ustaz lagi tibaloi tambah. Nama kurang bensin. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi preso mai, kada mabbici. Ustaz, bisa jadi tapaloni manre. Ya, cice tongga kasi bali pida langsung tama jadi kupa pisang. Pak madu bulu bumi ka ero wettu kasi Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, persis tama jadi kupa pisang itu kasi makan para. Aja sana kapa jolo Ustaz. Jadi tama ni kasi jadi kupa pisang gili karo ka. Dosi ki maga. Maka de Fatihah jolo. Awe ne catong yang de gratis nanre. Bapak Ibu yang berbahagia. Tapi karena kata Rasul, afdalud doa alhamdulillah. Sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Ketepatan kalimat itu terdapat salah satunya pada surah Al-Fatihah. Makanya aga kita pigau, aga kita lo melo najama, tabacang lalu kasi Al-Fatihah. Bapak Ibu yang berbahagia, loki lecce bola, tabacang abani Al-Fatihah. Aja mo biro sanrota sideppe bolata ku kampung pelecceki. Alena lo pelecce bola kina alena di bolana. Bapak Ibu yang berbahagia, beko carana. Bapak Ibu, katonga. Ini sekarang kata banyak orang yang aneh. Ini setengah aneh. Bapak Ibu yang berbahagia. Masa tadi kamu ada lo pelecceki? Bapak Ibu yang berbahagia. Engka to makalalle ko kampong ko ceba. Lolo ke Mekah. Sanro lo ke nobi. Namuju panda de tu kanitai. Bapak Ibu, beko carana. Mate je ustaz si mupi. Bapak Ibu yang berbahagia. Aro, mette-mette na kata Nabi ta sekarang, banyak manusia yang aneh. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi kalau ki lecce bola, tabaca nabani Al-Fatihah. Iya, ko iya, magello ko mappabarasanjiki. Kenapa? Karena rahmat Allah dengan bencana bala tidak mungkin berada di tempat yang sama pada waktu yang bersamaan pula. Jadi ketika kita mau matolak bala, maka undang rahmat. Bagaimana cara mengundang rahmat? Perbanyak membaca salawat. Salah satu caranya, baca barasanji. Itu maksudnya, Bapak Ibu yang berbahagia. Insya Allah, ini kamu tuh maka ada bid'ah, dibaca barasanji. Oh, ternyata bagus tujuannya, Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi kalau ki lecce bola, te biasa magello bolata, posina bola. Pai di ko mali rata-rata aju panasa. Engka to sennu-sennunganna, pada mamminasa sappa deceng. Anu magello. Degaga tidak bertentangan dengan syariat. Itu namanya tafaul, bicara arah, bicara ugina sennu-sennuangeng, harapan-harapan akan kebaikan. Jadi, idi punana bola, posina bola yaseng magello, koni rumah kadau. Sabi ne ta ko pau bimana makkami di munri. Pada mega makkami pada diterima paddoangengngi. Ibaca nero Al-Fatihah. Kuidapi ni kada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Elloni ko Puang Allah Ta'ala. Kamennyeni. Iya, Puang, idi usompa. Idi to wellu tulungi. Tulunga tapassalama bola barukku dengan seluruh penghuninya. Turung pekko tapassalama'na Ka'bah malebbi'mu dengan seluruh orang yang mengunjunginya. Isompunni, ihdinas siratal mustaqim, lettu cappa. Melliki oto baru, aja na mappabarasanjiang. Pak de tau bati-batiki, loki mabbarasanji. Bapak Ibu yang berbahagia. Ini na baca Al-Fatihah, loki mappamula konta otota. Kuidapi tero, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, elloni ko Puang Allah Ta'ala. Puang, idi mitu kasi usompa. Idi tong wellu tulungi, tulunga tapassalama oto barukku dengan penumpangnya. Turung pekko kita passalama'na lopinna Nabi Nuh dengan seluruh penumpangnya. Isompunni, ihdinas siratal mustaqim, lettu cappa'na. Ko makkunrai, ceme kalinga ada talakkainna, Pak. Dibaca ngatto Al-Fatihah. Tapatunru'i beneku mengkalinga parentaku. Turung pekko kita patunru'na Ratu Bulkis terhadap Nabi Sulaiman alaihissalam. Nasompunni, ihdinas siratal mustaqim, lettu cappa. Engka to ibu makkutana, "Ustaz, maga tosi ko lakketa kajili-jili?" Kada kata baca ngatto Al-Fatihah. Ustaz, pura baca Al-Fatihah, depa tana pinra kedona, Ustaz. Tapagenneng bobe kedua. Misalnya siruntu ka makkeda, "Ustaz, pura genneng di bekka duana, depa tagambo pinra-pinrana." Makkeda kapagenneng bekka tellu. Insya Allah bekka tellu matu pajani kajili-jili lakkemu. Misalnya siruntu sigapi makkeda, "We, Ustaz, mallariangi lah." Mani pas ila kasih dia tar puasa makkeda sada tu lagi. "We, Ustaz, mallariangi lakkeku." Makkeda kau tanya Al-Fatihah baca itu. Baca kabani Yasin. Bapak Ibu yang berbahagia. Bapak Ibu yang berbahagia, jadi ayat kita pegau tabacang Al-Fatihah. Nah, tabe, idi ku cebba, makku matoka pakku Amali dan sekitarnya. Jadi kalau loki mappuasa, loki maleppe, oh ini Pak baca sibuk ki kasi. Dari rumah ke rumah pada-pada pasti sus penduduk. De matu ya baca ngori siapa, Ustaz ya ki, makecek nanti. Kira-kira, jolo Pak kakak, iku belani anu, de pa pura mabbaca. Bapak Ibu yang berbahagia, nengka toga na bola lo ko mabbaca Muhammad ko, taliwa-liwa ega baki lo ibaca. Bapak Ibu yang berbahagia. Pokokna madeceng. Iya kan baru-baru buka, aksana Ramadan yang lalu ini. Kebetulan saya setengah bulan di Masjid Nurul Bahri Smokers Nabire, Provinsi Papua Tengah, sampai Khutbatul Fitri. Koro mega tauki. Puraki massikkiri, pura si Isya, puraki takbiran, naduppe ka lo ke bolana. We Ustaz, idi telo ka kasi bola jolo bacanga ka pada-pada ki ugi. Ya to wajo ka Ustaz di to boneki. Lo kena ro. Muhammad ko napa ibuka pintu e, kateki lo makella, nabaki mammessang atai. Terpaksa dipesoponi baki sesa, napa ka tudang koro kasi. Madeceng lebu-lebuna ko tokar tudang selekka. Bapak Ibu yang berbahagia. Tabe Ustaz, pammulani Ustaz, tak matakkoki tu kai, malupu tokka. Pak Dewa pura mande pura ki buka denre. Nah, puasa terakhir, Bapak Ibu yang berbahagia. Lore mappammula mabbaca. Ustaz, najellokanna. Iya Ustaz, untuk latokku di Ustaz kasi. Kada kata be tepung ka senna latota. Papa dia mau tepung senna latokku tu kiringan. Bapak Ibu yang berbahagia. Ya biasa meka macigau. Ko de gaga label, ai senna ka delo kiringan. Maka lettu musa di kiringan ko de gaga senna. Paket ndak mungkin sampai ke rumah kita ko de gaga asa sibawa alamatna. Pasti kembali kepada pengirimnya. Bapak Ibu, mappakuturo analogi perbandingannya. Bapak Ibu yang berbahagia. Iya, tabe. Iya Ustaz, untuk nenekku, ku cek mak biasa ladde mappakoro. Ndak mau po, no bito kilo ko mabaca. Pemaca, teko mala pemaca. Iya mungkin dia senenekku sa. Temo no pemacammu. Tanya to anu na bali bolamu mitte. Na mungkin dia nenekmu. Na genrang aku tulis. Bapak Ibu, Bapak Ibu yang Weh, ini Ustaz, melli ku pasar. Bapak Ibu, Pak, sida peder mungkin de gaga macammu sedih. Mana kata mungkin ingan nenekmu maca. Bapak, awe kampa lucu. Tahun 87, baru-baru tama listrikku cebba. Di, loka medde purani manre di lalo loka medde. Tapang ka baki cedde wa puja ku cedde sumpang. Kesannya bagi baru lo dibaca, lo to Ustaz ka. Untuk aga sih na, mega dia dibaca. Se untuk kilometer ku Pak Ustaz ka. Awe lo mana kontak. Mana ke kilometer umbaca. Iya kilometer ku to na baca. Paya dia harus bicara ada kilometer. Macawa-cawa, macawa-cawa itu balik atau aga balik lo dua, mabbicara rugi cipolo, mabbicara arah cipolo. Bapak Ibu yang berbahagia. Harus macam-macam nih, macam-macam tong. Paccappureng betul bagi kan. Nasi bulu bani Ustaz, Pak Dewi teppu teci. Dia lagi cappu baki winra topo Ustaz. Nasi bulu bawan. Nah, pertanyaannya, weddikki ga mappa atau de? Oh, ternyata wedding. Saya berikan dulu analogi perbandingannya. Dua tungke, 20. Ya, untuk latokna, untuk nenena, untuk kilometerna, untuk iya maneng tolla uta Ustaz. 20, doa umum masenna. Aro dende paddongenna Nabi Muhammad napagguruangi Aisyah. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Iri asa 20, iya manenna tutu ba yang sudah meninggal. Runtu maneng appalan dari doa-doa yang kita baca. Bapak Ibu yang berbahagia. Tapi dende untuk latokna, untuk nenena, ditambah ini khususan ila ruhi Samsuddin S.Pd. Iri asa dua tungke, dega ko dimmalai sangadinna Pak Samsuddin. Analogi perbandingannya, dicebba riolo, engka diaseng pokaliki. Tapi maka ke sudah sangat langka. Bapak Ibu yang berbahagia. Iya wengngerang tomatoa riolo, ko engka napakkempe naruntu, no bini kasi bali bola, lo kemana no makkitte kalaki di, engka napakkempe, itte kala. Iseng itte kala, tegi-tegi malessi masuru makura siri to mega nala. Bapak Ibu yang berbahagia. Ko digongkani pong batetta tu buana, tegi-tegi malessi, ya tu mega tawan. Iyo esa gambarannya doa umum 20. Tetapi engka denre kasi lato-lato, denre pa naccenne, de pa gaga dette. Pak madodo di pisina. Kukeng le jeppui lepposi kuala kallo leusi. Dolo si bana karappo. Masih buana pakai PDS, engkalinga maneng iku diawa di, goko matu cicengi. Deko di Malaysia ganti Pak Samsudin. Iyo diaseng dua tungke. Bapak Ibu yang berbahagia. Please, silakan kerjakan. Tetapi tanya tu dia pernah Pak Samsudin. Tanya wi aku lino Pak Samsudin. Dena, karena beliau sudah meninggal. Kita masih hidup. Dunia kita dengan Pak Samsudin sudah pasti berbeda. Kalau dunia kita berbeda, pasti makanannya berbeda pula. Aga pale lettu ku Pak Samsudin, pahala memberi minum kepada orang yang hadir. Pahala memberi makan kepada orang yang hadir, Bapak Ibu yang berbahagia. Itu yang sampai kepada Pak Samsudin, Bapak. Makanya sedekah sangat diharapkan oleh orang sudah meninggal kepada keluarganya yang masih hidup, Bapak Ibu yang berbahagia. Harus biasa kutu dente lo kami lo doa tak malupuna. Meccasi ka, Fatihah jolo sa. Pasisuaka jadi kubaca Fatihah. Engka lalo si makkunrai tete dupa-dupa dua. Purana tului. Kuapusi wana iya kuna cicora. Bapak Ibu yang berbahagia. Ya, yang masalah engka di satu kutu benteng. Engka anak muda na jello-jello dupa-dupa. Sama aku sedia tersinggung. Kemana jadi sebida? Aro dupa-dupa de sebida. De ujaji main dua kapasaki maluku maneng. Bapak Ibu yang berbahagia. Tabe, meneka dupa-dupa masa kasi bida. Nasebida memang, Pak Hindu mi pake dupa. Jadi makkeda ka ku Hindu pake dupa, ini selagi pake toki magani. Ta makkeda mani Hindu toko, tapi asi nasa Hindu. Nasaba de nakkeda te ustaz, na wagang are. Nasa kepada ustaz sijah guru. Tapi majatu ku di ustaz sijah guru magati viral. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi makkeda ka pakkuna e. Ko mappakkutu pale pendapatan utambaiki pemahaman. Ko mappakkutu pendapatan aja tona pale mupake oto. Makkeda hubunganna. Ka miseng, Hindu napake mato oto. Makkeda oto kan tania agama. Kada kau cocok ni. Dupa-dupa tania to agama. Iya tu dupa-dupa e. Aganna pale perlu wanginna, aromanya yang harum. Kupidanni makkeda kana e. Iya pura di kader, di pendidikan kader ulama Majelis Ulama Indonesia. Guruku napagguruka Bukhari Muslim, dena nuki hadis narekko de metu ga dupa-dupa pura todui supaya mawangi rongangnge maddeppe malaikat. Umar bin Khattab, de nenre makkatobba Pak Haji, ko de gaga dupa-dupa pura tunu, supaya mawangi masijie, naddeppe malaikat. Tapi sikampong ko cebba, ku mabbaca-baca doang, natanya metto wangi na perluang, rumpu metto bawang. Sabu kaluku sitanga rakko. Nitte ko rio bolana, na pande-pande. Nappa napende ku sedekah suro, natattai golla kasi sitanga litere. Nappa napiki minyak tanah, nasuppengi col, maddupu kapala kamarae. Namui di pabbarasanji pura tau nataro rumpu. Misalnya cili sanro na koro kamara di monre. Awe to, betul sas mo sanro ko mabbaca doang. Patatti to kasi mata. Maka ada katanya tu baca anak patang. Rumpu to pakarai. Iya ko rumpu meto pro abana motoro talli apa di samping. Jadi tu buka asropo. Mega rumpunna, tapi mawangi baunna nasabu kaluku sitanga rakko. Bapak Ibu yang berbahagia, jadi tujuan dupa kemenyan supaya mawangiwi. Tapi ko degaga dupa, bacalah salawat. Iya nasaba mabbaca salawatki, mawangi rongangnge, maddeppe malaikat. Bapak Ibu yang berbahagia, kira-kira cukup sampai di sini yang sempat saya sampaikan. Namore Puang Allah Ta'ala, namore kita majappa, napinneki umur malampe, dan insya Allah kita akan dipertemukan pada kesempatan yang lain. Dan apapun yang telah saya sampaikan pada malam ini, jika itu ada benarnya, tentunya rahmat Allah untuk kita semua. Namun jika ada hilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki. Sebagai manusia biasa, saya pribadi Abdul Hafid Mapatoba sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kehilapan dan kesalahan. Rekko iya naidi, sisala ukka timu, nato siaddampeng-dampengeng. Sebelum saya tutup, mari kita mengaminkan doa istighfarah yang akan saya pimpin dan kita khususkan untuk arwah almarhum Bapak Samsudin, S.Pd. Jadi, namo tenna ustaz pimpingi, idi, eloki manre, eloki manre, engka sesana, eloki mabbiangi, aja tabbia bawang, niakangi, tapanre olok-olok di wiring tattane, appalanna tapattatteppai ku Pak Samsudin. Caranya ada tutorialnya. Tutorialnya yang pertama, dia kada bawa langsung Al-Fatihah, dia ngerapa Samsudin, ada caranya kata Rasul. Yang pertama, kita harus menghormat dulu kepada Nabi. Apakah dipau? Makkedaki ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ya, kuna disebicarana bahasa Indonesia ni, kepada yang terhormat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kepada arwah Samsudin, S.Pd. bin siapa? Tetap ku binnya, Bapak Ibu yang berbahagia. Napa dibaca, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nappa ibaca si lahu Al-Fatihah. Al-Fatihah kedua baru untuk Pak Samsudin. Ustaz, magatosi ku makkunrai mate, taruh misalnya becce asenna. Itoro diko kepada yang terhormat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, sampai waladhdallin. Lalu kita ucapkan Summa ila ruhi becce. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Laha al-Fatihah. Al-Fatihah kedua baru untuk arwah almarhum becce. Jadi ko urane mate, makkadaki Allahummaghfir lahu, ya ko makkunrai mate, Allahummaghfir laha. Jadi ko bencong mate, makkadaki Allahummaghfir lahai. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sekedar candaan. Bapak Ibu yang berbahagia, mohon maaf supaya aja gaga cakkaruddi. Hanya ada dua, Allahummaghfir lahu dan Allahummaghfir laha. Bapak Ibu yang berbahagia, mari kita mengaminkannya. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila ruhi Pak Samsudin, sarjana pendidikan. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Lahu al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.